Udaipur Baptist Association ni engai Evangelist Bir Kumar Jamatia Jisuni mungai koktuma pinani thangmani teliamura bakhastini hodrai visini kunjomura amchayo shakangono koktuma pina hini Jamatia hoda okrani thani koktun rohorino thangmani fia Jamatia hodani adongrok chajagi engai achomsha choprob laikha sorbaike logino thibe horbai engnani nangkha yagolo kherengbar shakhamnogo matlangkha choprob jaknaino kubui Patimung Tamo Khwnarwkha di Swrai ke chini mangpliwo Khwnarwkha Pungkaham. sir amo kunjumura dangkha acha sir chung kaisa YouTube o kaisa belekhano viral nukmani je mia lai thangnayo kaisa ro patimung patimani je evangelist ni thakao yakti salaiye or patimano tiyei chung nugui mangkha sir abule bobuting kha kicha sawi jamano Mia Udaipur Worker Fellowship UBA ta. acha UBA Udaipur Baptist Youth Worker Fellowship bro chung preaching khlailai mani ta. Ate preaching khlailai mani apro luku song chajakia ungui attack khlai khata. oh Attack bolte photo buzakha photo tabudi omohai rokhe salai ui chini Chonghor Bir Kumar no Tokjakhata Bokhorok Phatirwi oh oh tok nai rokhe sabo sir Toknai khe para borok luku rokta luku kabangma phaiwi Chaudhary ba phaikha acha kabangma phaiwi Chaudhary bai chini Christian leader chong kok salai tongpro khe o phataro chung nok khlauta bono bujak lai khata refrewi bo bujakha latha bai mo tok khata bo khar tongmani lok tui bujak phikhata bunai rokhe parani abo khai uko town bor parani borok amne hotat kaida kuno reason sarada yakti saman klaikha hota le ungya o tabok chung Christian prochar khlaimani konjomora hoda songkhe sakha chung omo Christian dharma no ya changmaya hai rokta acha chung acha prochar khlaimani no chajagli yata hai poro chung prochar khlaya ko sikang permission le sanjakta Chaudhary no acha acha Chaudhary no sanmani Chaudhary ke sakha ang lukuno sungui ang nirok no sapinai hunui samani ibo sapilia ibo salia ta haikhe chungbo non Christian ni nogo bo chung khlaimaya bazaro bo khlaimaya ba aro jagao nok khungsa chini Christian tongmani boni nok khlao program khlailai khata boni nok khlao no program khlaimani bujak mani boni nok khlao no bujak khata alka jagao ya hangkai kamini lukurok kuthumui bulai khata borok to kuno organization kuno bodol obo haya na borok bunai rok ang asuk sisogya o luku hunui kaisa sita kuno borok ni temon hoda abo hairok to unggalagna hangkai parani borok kuthumui no bukhata haise na acha acha hangkai tabu aboni yagulo patimani yagulo ulo naimuthang bodol rok phaphaiya Paikana apro ang kurui bujak nai bono injur ungkha ang scooty car ui angkhe direct Khwnarwkha hospital tilang thangkhata boni ulo tongmao ang sidiata PS to phaiga hangkai uspotona sir PS phaikha acha acha ke bujak mani loge ang chini evangelist Bir Kumar no tilang ui ang phaikhata budak naikhe khoroksa no bujago na sir khoroksa ya kabangma khorok busu bujakhana sir Haipa latha bai toknai ke khoroksa no latha dongka so angke nukmani ke sor haikhe nukta acha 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 sor ani buskango ek der foot se hmm buskango ba maroon color brown color ta omo o taila mo chung o sor da mani omo haijat ta engel sor acha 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 rotta rot hangkai haike bo photo sejak khata haike photo roli ani yak bai bujak kha haike khar tong khata haike khar guri tong mani khar tong pros bujak khata bini bokhorok nangkhata Bokhorok hangkai oisa ke bego nangkha ungklo obo tai kubuni rok bo bujakha emne borok ni khe om hai usput rok liyata na sir
Haike dungkha laima rok no kisa misa tong ta. Fa bujang manle bo saicung na. हिंके जे गामियाव थांमाने आरो खायथाय गुबुननि फेमिलि रक ख्रिस्टियान खरै खालि कायसा फेमिलि दा ख्रिस्टियान ब्रक Boni बरखाय yago babu zakha. बरखाय जे बंनि गामियाव माने ख्रिस्टियान कमिउनिटि रकनो दाया आबो हाय दा वान सुलेमन बरखाय Hai rok phang khana tabo kunjumura bai borma chorake para khwnarwkha phajak ta. अ Borma chorake koloi rok tongo go te kunjumura ke Jamatia. अ Ke borma chorao bo chini Christian rok tongo te kunjumaro bo tongo ta. Ke अ thangnai 14 tariko baptisma namani. अ October 14 tariko. Ke boni noklao bo chungno ringui program khlai khata. अ अच्छा हिंके आजराबो पारानि लुकुरक फायै Alparani luku playu okhok laikha nirok thanglai sidi hunoi chungba program to stop khlaikha thanga nailai tongmani ta. अ Ke bukhuk bai to kabang ma khuk haya to per laikha gari tok sulainai lama ka sulainai nok ruknai hairok haifano action tunglia ke chaudhry no naising lai tongmani ke chaudhry phaiwi chaudhry rok bai bukok salai tongpro buzak khata chaudhry to on bisingo nok ta. गुबुननि बरक Chaudhry फायै Chaudhry sok phaya ko sikang sikla rok kabang ma sok phai jak ta chuak अ laujak rok nungya rok kabang ma ta borok kabang ma अ अच्छा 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 ke lamao okhok laikha ke ulo ke Chaudhry phai khata age chungbo saka chungbo defend khlaikha Chaudhry no chungno no permission sanjak konoi chungbo saka ta ke o permission san mani respond chungno royata maklaya honoi bo salia khlaidi honoi bo salia ba ai sring sring ke tongmani bagoi chungbo khlai khata emne without information pura without information le ungyata information ro wino khlai ka bone bagoi chajagya ro kebeng muk sok phai ke chaya ungnai hunoi chini taku Christian no khlaw no program bok chung khlai khata emne parao nogo keboni nogo bohabia bazaro bochung program khlaita अच्छा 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 एमने साग दुखु मानायखे खरक बुसुक सार je ang simaz ratu le bokhorok tokjak naikho bokhorok sa no kalayo aipano एवेंजिल एवेंजिलिस ना evangelist बखाय evangelist bir Kumar Jamatia अ अच्छा हंकाय सार नरगले आबनो तिये कोनो पीएस रगो केस रग अब हायरक खदा खलायलेखा bono tabok chung okra rok kuthumlai tongo kok salai tongo tabok no chung sawnai tongo abo angmani yagulo borokni o kamini okra sakra rok baitiye abono mutual angnan thangnani bage om hayrok le kokda salaijaka sa bono mungsa salai jayakho tabo PSO FIR register khlainai khlaya अच्छा bono chung salai ko tabo kuthum laijak chung kok salainai haifano chung wan sukmani ke FIR khlaya ketong sinai honoi chung wan suk lai khata अच्छा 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 apa अच्छा tamang no salai samaya ko lukuni motamot ঠিক আছে দ স্যার হামবাই হিংকাই তাইসা okay করংলাই no jora mang hangkai okay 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 দ হামবাই স্যার